chari hermano kanga kaparsanya. Ari hermana kay programancha kallarikong kanya. Dios manta. Uyarikuna. Dios manta qilqasqata willachchukanki. Imaynalla, hermana Inocencia. Walihlla hermano benigno. Qanri imayna kashanki. Kalistuñachu kanki tata Diospaq palabranta yachaqakunapaq. Ari, listo ñakani. Imamantakunan yachakusunri. Kan yachankichu kunanqa pitaq rinan tiyan willamuq tata Diospaq palabrantari. Joaquín ninku, pastor willangan. Joaquín danin, misionero willanantian. Nispa ninkoqa. Ari nispa ninku, noqaps hinatu uyarini. Kunandia yacharikusunchaq, piskunachus rinan tiyan chay tata Diospaq palabranta willaramuq. Ñawpaqtaqa qhawarisunchaq, imachus pasarqa kay hermanonchaq hakichuta. Buenas hermanos ni kunanqa warista hamunkitaq kay lugarman kunanqa wasis marisunchaq iskaymanta iskay tata Diospaq palabranta willaramuspa sapa wasisman buenas hermanos ni. Ay, munasqa qusay. Mayman kunasnuqanchik. A ver, noqa tapurqamusaq maymach kachawasunchik pastorqa. Pastor, tapurikuy kunantiyan, noqaykuta maymantaq kachawasqayku pastor kay warmisitaywanri. Kanqa hermano hakichu qankuna rarquychaq haqaylu mawasapi wasikasyan achayman rarquychaq hermanos ni. Ya, listo hermano pastor, risqayku noqayku. Ay, qusay, mayman rishnintaqri. Kachasqawanchaq qaylumaman, karitu kashan rinaqari, chay karumanpun kachasqawanchari. Wakin hermanos mantaq kayllap tukasqa, ari qayllitaqllapi, pero noqanchita kachasqawanchaq kay karumanraq, chayman rinashkasqa warmisitay. Entonces, hakusinari, haku. Chay qomunchik karuta hamunchik, pero hinapis chamunchik, haynipiraq wasikasin chayman hakusina tapurimsunchik. Wasiyo, hamushayku visitata. Ay, algulla ayñamushan, hasta tukari. Wasiyo, hamushayki visita hamushayki. Mana china pipis kancho, loqsipunku china, mana wasipi ima runallapish kancho, yarimuqqa. Qaychinpapir ubeha kashan, chay picha kashan kay wasiyoqa. Hakusina chayman ubehatincha qarqun. Ay, per karuqa, chaypas kay pastor kachamuwanchiknataq, kay karu rinanchikpaq, saykusunchaq. Ama rabiyakuychu, hakusinalla. Ay, ata, kiskayku anchakiman. Kiskam saruykunki? Ari, kiskam saruykun kunankuqa purisaqarin. Ay, kayp noqanchik purishanchaq pastorpaq llamk'ananta, pastorpaq parlananta. Imaqtinta noqanchiktapun kachaykachiwanchaq. Pastorqa ganan ari, payqa pagasqa, payqa suelduyuq. Paykuna purinanku noqanchiktar kaypi purichishawanchaq. Noqa rabiakupusani noqa. Ama rabiakuychu. Noqanchikpis willanallanchikta kashan Diospaq palabranman. Pero pastorqa paykuna paguyuq, noqanchikman paguyuq kanchaq, chayta riparanayki tiyan apero. Ay, Rosay, chay pagasqaqa, chay pastor pagashanchaqa, kay pachallapaq, hanaq pachapi wiñaypaq paguqa kashan esposo. Ya amaña piñakuychu, ama rabiakuychu. Haku parlarikamuna haqay ubeha mitishanchaywan. Arips, entonces, ñaps kay karutaña hamunchaq, imataña ruwasuma, rina parlarimusunchaq haqay ubejirawan aris. Ari, sumaqta parlaykuna, Diospaq palabramanta sumaqta sunquman chanampina. Imayna bichasunki, hermana Inocencia. Ay, cha hermano hakichoqa, rabias, obligas qala lisharqaqa. Ari, kay hermano hakichoqa, payqa astawanpis pastoresllata hawkatan, misioneroslata hawkatan. Payqa mana qanimakunchu riyta tata Diospaq palabranmanta willaramunanpaqqa. Ari, payqa nisharqa, paykuna sueldo kanku, misioneros, pastores sueldo kanku, paykuna sinanqa willamuqqa nisharqa, rabiakusharqa. Tukuy runasman willamunanchaq tiyan evangelionmanta. Chayta niwanchaq, chay kamachisqa kanchaq noqanchisqa. A ver, uyari kay tata Diospaq qillqanta, kay
Hechos libro penin kuhninkas akapi posajaj chihlay penin kaihinatam. Espíritu Santo kankunaman hamohtin atiban junt achiskas kankichej rispataj nukamanta testigos hina villaychej tukuy kaypacha ochosninkama. Ahinata nin tatayuspaj palabranka entonces no manchiska junt ananchaj tianchay mayqitash kamachiwanchaj chayta. Ya, kunanga ya chaniña. Y maraykush tata Dios palabran benispachaijinata. Entonces, picho Señor Jesucristo ta Salvador ninchipena pegoga. Tokoy ninchi willamunanch tiangari. Ari hermanay, chayta newanchaj ari. Kagre wawgay. Tokoy manchu willashanki Dios paj palabranta. Vecinosman, runamasisman, u pastor willanallandachu siyashanki. Munasqa panay. Nasqa wawqi kanka Jesucristo ta qhatijinaqa kanka willamushankichu tata Diospaq palabranta. Hermana Inocencia, listuñachu kanki versículo ta yachakunapaq. Ari hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan puncha yachakunanchik kashan versículota. Mayrentas kashan hermano Benigno. Konandia yachakusanchaq kay Evangelio Marcos libropi chunka soqtayoq aqapi chunka phisqayoq chisyayninpi chayta yacharikusunchaq kunandiapiqa hermana Inocencia. Ajinatanin kay versículopiqa uyari allinta Jesustaq nirqa riychaq tukuy kay pachaman Evangeliota willaramuychaq tukuy runasman. Kunan tiempo Dios te yupaychanachi hermano Benigno. Ari hermana Inocencia, Dios te yupaychanachi. Kunanta ka qomere minarimanta yupaychasanchis chunka ohniyo yupayanin kashan.
munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programato yarisqaykimanta. Aya kaykiki horasta kutirimos pakallasqaykuta. Kay programawan Dios manta. uyarikuna.